Паткевіча, 88. Наступны прыпынак Гаражы. Наступны прыпынак Гаражы. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, аўтобус заканчвае сваю работу на прыпынку Другое кольцо. Прыпынак Гаражы. Наступны прыпынак Ляшчынскага. Наступны прыпынак Ляшчынскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, аўтобус заканчвае сваю работу на прыпынку Другое кольцо. Прыпынак Ляшчынскага. Наступны прыпынак НВА Гранат. Наступны прыпынак НВА Гранат. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, аўтобус заканчвае сваю работу на прыпынку Другое кольцо. Прыпынак НВА Гранат. Наступны прыпынак Універсам Заходні. Наступны прыпынак. Універсам Заходні. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, аўтобус заканчвае сваю работу на прыпынку Другое кольцо. Прыпынак. Універсам Заходні. Наступны прыпынак. Станцыя метро Кунцаўшчына. Наступны прыпынак. Станцыя метро Кунцаўшчына. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, аўтобус заканчвае сваю работу на прыпынку Другое кольцо. Прыпынак. Станцыя метро Кунцаўшчына. Наступны прыпынак. Цімашэнка. Наступны прыпынак. Цімашэнка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, аўтобус заканчвае сваю работу на прыпынку Другое кольцо. Наступны прыпынак. Педагагічны коледж. Наступны прыпынак. Педагагічны коледж. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пассажиры, автобус заканчивая свою работу на прыпынку Другое кольцо. Прыпынак. Педагагічны коледж. Наступны прыпынак. Пятра Глебкі. Наступны прыпынак. Пятра Глебкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пассажиры, автобус заканчивая свою работу на прыпынку Другое кольцо. Прыпынак. Пятра Глебкі. Наступны прыпынак. Станция метро Спортивная. Наступны прыпынак. Станция метро Спортивная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пассажиры, автобус заканчивая свою работу на прыпынку Другое кольцо. Прыпынак. Станция метро Спортивная. Наступны прыпынак. Техникум. Наступны прыпынак. Техникум. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пассажиры, автобус заканчивая свою работу на прыпынку Другое кольцо. Прыпынак. Тэхнікум. Наступны прыпынак. Жудро. Наступны прыпынак. Жудро. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, аўтобус заканчвае сваю работу на прыпынку «Другое кольцо».